Те иестэнть топодить 180 иеть Полежаевень кулома чистэнзэ саезь. Те пелькстамось алтазь те датантень. Эрьва школасо ведь сейчас тонавтневить эрзянь ды мокшонь кельтне. И вот кавксоце школасо Ледяйкина Людмила Анатольевна пек седеймарязь роботы эйкакштнень марто, сон тонавтни мартост эрзянь кель, эрзянь литературанть. И течияк минек конкурсонть эйсэ представлены больше всего и ламо, весемеде ламо сонзэ воспитанникензэ. Пелькстамось ютавтови зярыя номинациява. Течинь чинтень пелькстамонтень явсть мель 34 ломанть. Истят весе старасть, чтобы онкстамс те тевенть. Музеесь пек вишкине. Тей покш, пек эрявикс тевть. Вот ними ютавтынек пелькстамо. Кисэ парсте ловны Полежаевань стихензэ. Ламо ловнось эрзякс ды рузокс. Эрзякс ловность рузонь эйкакшт. Рузонь кель конат содыть. Ну, тонавтнить эрзянь келенть. Вот. Те программас а сови, кода а школасо ловномань предмет, ды эсь прянть кастомантень лездыть те. Эрямс Мордовияс, эрявсь содамс сёрмадейтнень, конатне сёрмадсть икеле, эрзякс, мокшокс ды рузокс. Жюрис совицятнень ютксо ламо содавикс сёрмадыцят, филологт ды ёроков ломанть. Сынст кенярдовты се тевесь, што эйкакштне мельспаросо седеень путозь ёвтнесть валморотнень. Ды кочкамс сех вадрянть сынст ютксо карми а шожда. Марина Паракшина, Владимир Бертяев, Кулят.